Ngamakhwema ngihobana ngezinyo kuphela nento ezinhle nalenzela engenazubalisa intente kuba sinibambela uthubu enkosi. Ndingumuntu oyoyikayo imvula nexesha, ndisuka kulaa mhlaba sekhowa, ndingumama umva kwendlu, ndizalelwe leli khaya. Eli khaya lingizalela intombi kwathiwa nguasa wam. Ndilapha ke xa esithi untombi yam, phofu ngoku sendibona umolokazana. Ndithi ke kudledle kuba ndithathe intombi yakhe udade wabo. Bebeke bafika abantu apha bathi nokazavula iakhawunti, ndiyagcwalisa, ndiyainvesta. Ndingumuntu ozihluphekelayo, ndizawufika ndizoyiboleka kwakhona, so ndifuna inzala. Enkosi kakhulu. Mna ke umama uqaleni kodwa noma ndibonile nengandazi bathi umntu waphi lo umane ukweta athena wangikwata wonke umuntu ndinikame la phambili ndifuna uncedwa kakuhle kamnandi. Ingane yam umama walapha notata walapha ngabantwana bam empondweni. Kodwa yena lo indima noma ecaweni ngaphethe into yamo yenza kamama. Kodwa ndifuna nomntwana emane yamkubenina umuntu waphi nalo ayazi noma benza indima ngoba laa mntana ebehamba iqanda enkulu phaa ecaweni. Ngoba laa mntana angayiyeki iqanda enkulu ayihambe nabo kamdala ayindoda. Molweni bethuna ndizandingamile ngoba ndibona izulu ingathi liyeza, into zimile zixananazile bethuna. Nam ndithi mandingene apha kule ndawo andalwathiko. Ndingumhlali, ndihlala naye laa ndoda, ndihlala naye. Lo mntana ukhulela apha kuthi, umntana awungenangxaki, umntana awunentozo. Sivuyile xa simbona kuthiwa nanko uyaphuma esuthwini uyabuya uza kokwabo. Savuya saxhoma idlanza, siyabulela sithi enkosi Thixo. Abantwana bethu ke basahlela abanye phaa kulaa ndawo. Sibulela loo nceba kaThixo eyenzileyo. Andizanga nanto bethuna, into nanje ndizowuthi udliza makakhulu abe mdala, abe yindoda, atshintshe kundawo behamba kuyatshintsha, abe yindoda. Namhlanje uphumile ebukhwenkweni ufakwe ebudodeni. Sithetha uba ndithetha ke ngentwana encana, ndithi kule ntwana yam incanana le 50 rand athenge i-airtime ngoba yiyona nto basebenza ngayo abantwana bakaThixo abathandekayo. Hlala naye le ndoda, hlala naye. Sihlobo sam nto andizukutsho uba sihlobo ngantoni. Ndihlala apha into ngam endinayo. Molweni bethuna Umgidi. Lo ume apha kuzoliwe e-83 kwaMlandi ifana. Kodwa ke ngokwempangelo ndisebenza noAsanda. Nam ke ndithi bethuna mandimkhusele. Ndinayo ke nento yokubethayo, ngana ndiqonde. Mandimkhusele, ndiyabetha nto ngevayo. Enkosi mama, enkosi. Okay, ndithi ke nguzoliwe lo wakwaMlandi ngapha e-83 kodwa ke apha cala apha kusuka khona ndisebenza noAsanda ekhona. Nam ke ndithe uxa esithi uAsanda ubhuti wakhe ekuphela kwakhe wenzelwa Umgidi namhlanje. Ndaqonda uba hayi ma-Asanda yayazi uba ngumama lo mntana ngokukhoyo, uzunike kumntana athenge i-airtime. Abantwana bahlale befuna idatha oko, azathi ke zonke izinto zazenza ngale 500 rand athenge idatha. Nkosi.
molweni bazali. Mandibulise emva kwemini. Ndibulisa ngegama elihle lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndingumdlezana bethuna. Ndiyavakalelwa. Ndingumfazana. Ndiyayazi le nzwana. Ndibonile imali ijikele zitakataka phaa nezazwakazi zapha emakhumeni. Umama uToti lo uthethayo. Ndithe mandijikele apha kulo mzi wakwambotoloshi ndizothi mkhulweni. Andiphethanga nto mphathi-nkqubo. UMabhulalo uthe xa ethetha apha uKhangi wathi uvule iakhawunti. Siyatopa ntombazana kwaBhulalo. Sithi masibeke ngaphezulu. Ndimfemkazi ke ndinguMadlamini ndingusijadi ndingumnokoya ndiyinkonjane enyama. Andiyithandi into ene-waste ngoba amamfengu kuthiwa ayavimba. Ndiyazibona ke nyhani ke ndifolisha kwelo cala ke ndimfengu straight away. Andifuni into enelahleko. That's why ndingena kulaa ngxowa yantoni ye-savings. Ewe angayidukuzelisi le mali lo mntana eyomali yakhe le. Imali yobana azenze umntu wakhonso. Enkosi mhlale Yabethunana sawunyamezela kusemgidini. Sandive mna umuntu anika ichance achwachwathwa 2 hours. Athi andikagqibi. Ngumzuzu umnye gqibezela ungabulisi ungathini uthethele kwilibeleyo. Khona Hayi, xolo. Ndiyenziwe ubalo kuthiwa andaziwa kule ndawo ndime kuyo uba ndingubani na igama lam ndingubani. Ndingumamqoma wakamlungwana ndilapha kumanzana bethuna ninda abanye abantu bayandazi abanye abandazi. Ndiyachaza ke unobangela ngizoma kule ndawo. Apha ke mqobo uthibile ophinde wayicinga ngoko hayibo awuthetha apha namhlanje. Ukhona umuntu andimvalela ngaphandle. Umfana ngasemnyango maka-ayini ingwatyu yakhe. Umfana ngasemnyango maka-ayini ingwatyu. Umfana ngasemnyango maka-ayini ingwatyu yakhe. Lo mfana ngasemnyango maka-ayini ingwatyu yakhe. Wena ndijonga rongo kananga. Wena ndijonga rongo kananga. Phaya ngasemthonjeni bathi khona ivumelwano. Phaya ngasemthonjeni bathi khona ivumelwano. Izenzo zalo mfana ziluthando oluphelele. Izenzo zalo mfana ziluthando oluphelele. Halala! Siyakuthi umtshekhaza utyela siyana sishashela abantwana. Halala! Siyakuthi umtshekhaza utyela siyana sishashela abantwana. Halala! Molweni emva kwemini nje. Ndingunozibazana othe dlundlu. Ingqina ndide neze ekugqibeleni. Ndingulo uthe dlundlu nekhwele mona unozibazana e-Elliot. Ndingunozibazana apha emanzana. Siyavuya sibulela uThixo umntana uhambile wabuya ephila. Sibulela namanyanga ngoba zibaninzi izinto ngezinto. Siyabonga nakamathamba amhlophe alele ukuthula umntana ebuyile weza phakathi kwekhaya bethunana. Kumnandi kubuhlungu kunjalo kodwa ke akho nto sizawuyenza. Ndivile ke omama apha bethetha besithi azavule iakhawunti. Nam ke ngoku mandiphosese ivivaneni kuloo akhawunti athi ayivule ngale mali eyi-150. Halala! Gama ukhona umntu ozawuthi ndimvalele. Andiyiva impendulo ententeni. Ukhona umntu endimvaleleyo. Xa ndizayisonga bethuna alunga umntu wamakhuma azawuzobulela apha. Xa ndizayisonga mamelani ke ngoku ndisasongayo abe ready umntu ozazosibulela apha. Angasibulali.
ithi le ntombazana ngenye imini uyaza kumkhuma ithi le ntombazana ngenye imini masibe ndiphaya eTsomo ndihamba nale nkwenkwane seyinkwenkwane sepha intermediate phase ndibuya nabo nge-Fridays ndiphinde nabo nge-Sundays mamelani ke ngoku ithi ke intombi yam wo mama ndikwazi uzithanda into eziwelorini ububele bukamzwe ububele uzawudliwa umphathi nkqubo mamelani ke ngoku athi ke ngoku ekhaya ebengayikhuphi ngaphantsi kwe-300 ndibe sendiyekelela izidlele athi mkhaya ubathengela ikhenkce ndiqonda uba ndizawumisa noba ndileyithi umaka kubudlelwane ndilimale vu akathenganga uThixo njike ndaba yintoni buzafuna hlisa mkhaya ubathengela ukutya bethunana siyamkhumbula naye ke ngale mini abantwana xa bezawuphuma umkhaya unzwebe bakhupha abantwana mamela ke ngoku athi ayongezwa ke itshomi wam athi ke ngoku ekhaya mhlawumbi azaya komonti khaya sizabanika malini ndithi yeyi ndinogqosha ndithi yeyi khaya anamali ndithi hayi khaya mayiphume kuwe mna ndizamnika le nayo uyayazi kusinyasipho ka andidlaleli kweli qhosha lingenamthunje ndiyamazi kumkhaya athi mkhaya kunjani mani xa ndibongeza nge-1,000 ndingahleki ndithi mkhaya ndine-3 out of 1,000 zawungeza i-3 kulaa thawu wo bethunana bekumandi uhlala nomama weli krwala ndikhawulezile ke bethunana tata basemakhumeni singomama ebesizowujikela apha siwugqibile umsebenzi nenyoba ebenisinike yona yoba nathi sizibonakalise ngolwethu uhlobo ngoba asizazi nathi ezasebuhlanti ngoko ke nathi senza ngohlobo lwethu singomama ngohlobo esirhalela ukwenza ngalo ngomntana wethu noba singayazi siva ngani uba umntana ubuyile simamela into ezithethwa ngotata singomama abalawulekayo singomama abamamelayo singomama besintu simamela kuni yonke into loo nto nisicunsulele yona kodwa egameni loba singonozala silunywa nisixelela into kumntana ubuyile entabeni uye ephila wabuya ephila nathi ke besizocelebrata maninikele ke tata umkhuma enkosi kakhulu iyo mkhuma ndingaphelelwa nakumsebenzi ukhona umuntu omkhulu ogqiba ungena ndiyazazi izinto ndiyayazi protocol ngalo mzuzwana phantse wavalelwa ngaphandle mama wam ngemizuzu emibini engemkanga utata umkhuma lapha ndizawunikela ndi-acknowledge umama wethu ongenayo ozazichaza ngokwakhe ukuba ungubani na kodwa ngumama omkhulu ngomama esibahloniphayo ngomama esiqondayo uba bathi bawungena sibe nethemba ngomama andifuni uthetha kakhulu ndicela ke umukunayo into ezazithi hlops ndiyayinika loo nyoba aziphakamise njengomama onesidima njengemazi emabele abhonxileyo mayiphakame ke le mazi ithi nayo ingenile kwamkhuma mayiphakamele kwele mazi ndinikela kuwe ke mama wam andizukuchaza enkosi kakhulu ngembeko enkulu ukwenza ntokazi zakwaBlango yikwari yethu le so siyayazi noba siphi ngocula manithathe lithuba ke ndizibulisele kumntu wonke olapha ententeni
khange ndilindelekeleyo uba ndithethe sobe sendonwabelele into yoba kuvalwa. Futhi bendifuna uba kuvalwe kugqitywe. Mandizibulisele ke kumntu wonke. Into endizoyithetha incinci nje mna kukuba sibulela into yoba ootata besiphathelele umfana ephilile. Lixesha elibi eli sihlala simincile okokoko, because okokoko sifumana iindaba ezimbi, ingakumbi thina abantu baseva kurhulumente kweza WhatsApp group kuba yimihla nemihla kubikwa ukubhubha kwabakhwetha. Masibulele kakhulu ke kubantu senzele lo msebenzi mhle, abuye umntana ephileni. Sicelebrate ke apha. Manisese ke ngoku nam ndingena noxa bendicinga uba ndizawuzenzela izinto zam ecaleni. Ndifike apha kusithiwa kuvula i-bank account. Nam ke ndifuna uba yinxalenye yoba kuvulwe loo bank account. Ndiyaxolisa ke iphume inje phaa ematshinini. Izi 50 rand ezimbi indike nam ngondiphethe. So sithi makavula i-bank account. Ndingumama uKholisi wavimbayo ke mna mama ubhala. Enkosi kakhulu. 1000. Ndibazi ke ooblango bengabantu boziqatsa nale kwayari yakho 1300 asifihli into apha. Enkosi kakhulu ke mama wam. Khalo samama umzuzu omnye siyavala besibabizile abantu bonke. Sithandwa sam. Uthi xa ephuma apha noba uphuma esendani uphuma kum. Ngoku ndibuhlungu le nto indibethile. Ndibulela ukuvuma uThixo asinike uba abuye lo mntana. Ndizawuqaqanisa abazali ndiphethe nje isephu ne-airtime le nto athenge lo mntwana. Ngoba andifuni nokwenza amazwi amade kuba ndingumntu weenyembezi. Undishiye unosandiso ndinjalo kule ndawo, kodwa uyayazi yena sesihleli njani. Andifuni uvala mlomo ngemini yomntwana emandi kangaka. Nantsi 200 athenge i-airtime ubantwana. Uyabhenquza umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, uyabhenquza umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa likwekwe, ushayivosho umntosa Makhuma. Masibulele ke umama ebehlelele le nkqubo ukuqala kwayo de abe uyayisonga ngawo lo mzuzu. Ndiyazazi ke zantokazi zasemaqwathini kakho mzenzi kwaya uba uthi hayi ngatshona ube ngomsa senze into enye. Siyabulisa kubo omama bonke singakhange sabacalucalulo bonke abakhoyo namhlanje ngosuku lukaBudlelwane. Imfutshane nje into esiyiphakamelayo singakhona enkosi sibamba ngazo zozibili mkhulu lo msebenzi omama bawenzayo. Inyaniso ke le ethi akukho nto singayenza sodwa singotata ngaphandle komama.
noba senze yadikidiki bafika bayenzi beshushu sivile kule ntento uba nikhona kuntanto kuniqale niba mbalwa sinexhala ngathi iyabanda le nto yenu kodwa apha phakathi naphakathi seva uba nikhona kuba njalo ke xa nikhona sithi ke ngosuku lukaBudlelwane inkosi kakhulu ngeli xesha besiplana usuku sithe masijonge usuku olukhethekileyo azalwa ngalo ikwayi-birthday yakhe namhlanje sathi masithi ngale mini senza umgidi wakhe sele sivuyele nosuku lokuzalwa kwakhe uthi ke unina kona kumntu ondikhathazayo ndizamjonga apha lo ngudade wabo angendibabona abantu abafana ngolu hlobo uthi kunina ngeli xesha abheke emonti kanti akazubuya andibuyiseli mvanto kodwa iyandihlaba loo nto ayithethayo xa sidibane ekomane esithi ingaba ndizumalusa nomntanam singxolele loo nto hayi makuphinde uthethe loo nto ubheke esibhedlele kodwa namhlanje sifuna senze abone kuloo ndawo akuyo uba akukho nto ishotayo umgidi kaBudlelwane senze sigqithise naxa ebekhona uqobo lwakhe ngaloo mazwi ndinganityelanga xesha nilibambe lingatshoni siyabulela siyayazi into ethi akuculwa nje namhlanje asifuthula ke kudala sithi xa siphatha utywala abafazi phandle amadoda endlini kodwa ke ngoku iphelile loo nto sonke siyazenza izinto ngokulinganayo sithi enkosi ngale mbodlela nel case lebhiya kwakunye nel case ledrink ngoku ungazenza izinto sibamba ngazo zozibini nenjenje yami inkosi mama ingazizaziso nje abantu abakhaphileyo sibalungiselele phaa kulo budlelwane kulo tatakhe apha lo mntana wathi tata ndizukolukela phaa kwakho ndifuna ukolukela kwamakhulu bonke abantwana bam nalo unentsimbi emhlophe unomnqa uthi hayi tata iinto zam zilapha nale ntombi yam yesibini ithi iinto zayo zilapha nobudlelwane ke ndithe xa ndizama ukwakho uthango kwa uthi hayi tata suwesta mna ndifuna iinto zam zibe lapha ndithi ke phaa kulo budlelwane bonke abantu abangabakhaphi masazise mhlawumbi emva makugqityiwe utyiwa singabisayiphazamisa neprogram mali newedela emva makugqityiwe uklina ukutyiwa sibacela banyuke baye phaa bonke abakhaphi inkosi kakhulu sigqibile ndicela into yoba intsebenzo yeyekhaya asizuyichaza siqeza undini zasemablangweni ivesi benye sivaleni Cala sibamanile bawethu olungileyo umzali wethu siyabulela sibulela uba noThixo nguwe nangale mini ke nkosi yam siyibonile imozulu Thixo olungileyo kodwa nkosi yam ngumuntu olapha wadela Thixo olungileyo wazazi nkosi yam uzokwenza nkosi yam kube mnandi enhliziyweni yomntwana nakule family ke Thixo namandla onke sithe nkosi ke nkosi yam ngezinto zonke osenzela zona nangalomzuzu ke nkosi yam sithe nkosi ke Thixo olungileyo ngowathwala nkosi namandla ongazobabeka nkosi yam kweli khaya Thixo olungileyo izandla zabo nkosi yam bazolulile Thixo olungileyo ndiyababona bewithdrawa ezibhankini besoyingcwela isendi zabo zokugqibela besenze ba nkosi yam kube mnandi kule family so they know very well le family nkosi yam has done something espende imali Thixo olungileyo we're trying to fill ke nkosi yam ezo pockets Thixo olungileyo towards Christmas mesiyona amandla onke inhliziyo nkosi yam yabazali belikhaya ke Thixo olungileyo wena nkosi yam
uyenze yanyulu uyathi Nkosi yami mabanike abantu uThixo olungileyo. Sicela ke Nkosi yami ubablesse ke Nkosi yami ngezinto zonke mzali wethu. Siyayazi ke uThixo olungileyo uMiso namandla onke. Kukho ilungu lale family elingekhoyo mzali kodwa ngespirit ke Nkosi yami uThixo olungileyo washiya Nkosi yami umzila ukuze Nkosi yami kube njena. Wenze ke Nkosi yami batsho nabo bathi Thixo namandla onke uthachile ezinhlizweni zabo. Uyafana Nkosi yami nalendlela umama wayenqwena ngayo ke Thixo olungileyo. Sithi Nkosi yami ngosinika ifamily estrong elolhlobo. Kubanika Nkosi yami abantwana Nkosi yami abastrong olhlobo. Kubanika Nkosi yami le family ikhoyo namhlanje ke mzali. Wena Nkosi yami wabanceda ke Thixo olungileyo wabanika zonke izinto mesiyengcwele. Siyazi ke Thixo olungileyo uThixo wona sizawuphuma ke mzali wethu. Siphuma ke Thixo olungileyo siya kumakhaya ngamakhaya. Siphahle ke Nkosi yami ngelixesha Nkosi yami enyakeni. Sonke ke Nkosi yami inflate amavile ethu ezimotweni zethu. Nesingazibonanga Nkosi yami wena sowusiphephisile ke Thixo olungileyo usifihlile ke mzali wethu. Sibulela ububele bakho in advance. Siyazi ke siyawudibana neefamily zethu ke mzali wethu. Sikelela ke Nkosi yami nabantu abebeqhuba nesoyingcwele lomsebenzi nesoyingcwele bewenza Nkosi yami ngokukhululekileyo. Siyacela Nkosi blessa everybody Nkosi yami kule ndawo ngoKristu Nkosi yethu amen. Fefa kaYesu Kristu uthando lukaThixo umdlalo omngcwele hlele ukuthi ngoku nakona phakade amen. Enkosi kakhulu angiphazamanga bethunana ndibize umshumayelo lapha phambi kwami okufutshane. Akokudelela okanye ndibiza umntana ndiqolisele ke lo ndawo. Ndenzela uba nami xa ndihambele kwelabandla lakhe akwazi undisikela. Amen. Sisebenzisene kakuhle kakhulu. Nami ndiyabulela ke egameni lenu nasegameni lelicala letafile. Enkosi kakhulu. Sizawutshela kule ndawo njengoko tata bebesicelile. We must not move kwendawo sikuzo siseve silapha from here ke ngoku siyothoba lapha phezulwana. Enkosi kakhulu nami ngondinyamezela. Omama bomngqungqu bethunana bebeyishushubezisa abanda. Nibulelwe nani bethunana enkosi. Kodwa ningake nichile ngongekabamba iziplate man. Enkosi kakhulu bethunana zawucela uqolo kancinci njengoba lo mntana wayezalelwe kucofa imvaba ikumkani zabathembu zilapha endleleni lo mntana ukhulele kucofa imvaba ubani yakhumbula ngoku nenkosikazi sasenza i-graduation ceremony ibambela kumkani lalikhona so ndifuna ke ukwazisa ukuba kungemizuzu mingaphi ke inkosi zabathembu zisendleleni ndicela abantu bangabisaphuma abalapha eyadini abantu abalapha ententeni bangabisaphuma aba mama bomngqungqu aba bantu bezayo bawuthanda kakhulu
Sicela ke sesesiqinisa ke lo muntu ungabusayeka sizawutsho ke. Zawukhahlela ke bazifika. Ndiyayazi into yayithetha nto khahlela. Kodwa kona indalo nemveli kantu iyayitsho into kuba inkosi xa sifikile funeka zikhahlele. Uqole ke mhlawumbi ngaphambili nokuphazamisa. Ingaqhubekeka ke umnquqo. I come is the plate. Where's the plate is? I can payment. I can.
around the world, and there's no place like home. Oh, Africa, how beautiful you are. I've been around the world, and there's no place like home. Oh, Africa, how beautiful you are. Your smile and your heart, your love and your cares. Oh, Africa, how beautiful you are. How beautiful you are. How beautiful you are. Oh, yeah. Piri pa kile ratabato, piri pa kile rata savana, piri pa kile ratabato, piri pa kile rata savana, piri pa kile ratabato, piri pa kile rata savana, piri pa kile ratabato. Piri pa killer da savana. Your smile and your heart, your love and your cares. Oh, Africa, how beautiful you are. How beautiful you are. Oh, Africa. Piri pa kile ratabato, piri pa kile rata savana, piri pa kile ratabato, piri pa kile rata savana.
zikhona into ezangapha. Le program besingakhange sayiplana, besingakhange sayicwangisa. Ibe intando kaThixo ukuba mayibe iyenzeka. Yethetha kahle. Sicela umthi ubenye eminye imithi mayiwe. Masimisele umthi ubenye madoda eminye imithi mayiwe. Eminye imithi mayiwe. Bathani hlala kuloo ndawo kuyo. Eminye imithi mayiwe madoda simise ubenye. Kwasinaba. Kwasinaba. Uqolo ke bomama notata. Besingakhange sasicwangisa isisigaba sizenzekele. Sibona sihanjelwa ngumntana egazi apha namhlanje. Siye sathetha namakhuma. Into esiye sayicinga sayidibanisa notata bokuhlala. Sagqiba kwelithi ke ngoku nokumntana egazi xa ifika phakathi komphakathi imeli bekhona into ibonakala into bawufikile. Sivele ngelithi ke Hlekazi uGwazinaba Mathanzi wamkelekile apha ekhaya emakhumeni. Lo ngumzi kaTywaleni noMfana. uTywaleni uzalwa nguMpongwana. Umnombo abasuka kuwo upha eLidiflay kumaTyantya. Ukuzoma apha ke yayisizathu sofuna umsebenzi. Uphuma kwabo kumaTyantya bathathwa nguninakazi boma eAida. Bathe bengamakhwenkwe bese-Aida bafumana umsebenzi emaplasini ekhona. Kulapho ke ngoku baye bafumana khona amakhosikazi. Ukuzoma apha ecala kukuba ngenxa yokokuba utata wayeqalengela isonka, umama wayedwa wazosikulisela kulo mama. Yonke thina lamakhuma athi akumbotoloshi ondliwe emampehleni, sitye inkobe zasemampehleni. Amampehle akabina ngxaki ke yoba sisebenzise ifani yawo. Athi eyona nto ibalulekileyo sisiduko. Eyona fani inintsi yethu singoNonkqe, singoNtsondwa, singozweni, singosiphango. Zininzi ke uzasifumana phaa eLidiflay. Xa ufika eKhowa uzawufika zininzi ngaphaya. Bekhona oNtelezi, bekhona oYawa, bekhona oFatusi, bekhona noBangela, njalo njalo. Ngamakhuma onke la. Apha ke Mhlekazi ufika kusoluswa unyana walapha. Uzukulwana kaNomfana noTywaleni ongunyana walo uthethayo. Ngobudlelwane. Ubudlelwane uzalelwe eCofumvaba. Ekhulela kulayadi isemva kwaseTaunong kwaTepa. Ufunde phaya kulaa preschool isezantsi kwetha. Waphuma wofunda eDalwa. Ukwesa sikolo sikuthiwa yiLowood House. Phuma kwakhe eWoodhouse wofunda eTsomo. Ngumhlaba wabaThembu wonke lo. Awulahlekanga ke umntanegazi ukuza apha. Sikwamkela ke ngale bhekile uyibona isintu nezileke sezilapha phambi kwakho.
ufika ke mntwana egazi singatyanga nkobe zodwa usamkele kule meko sikuyo sithi kwazinamba uba ke maya abatata baphahle umhlekazi ubunganyuka nabo uba umhlekazi ukwazinamba unalo ilizwi azaliphosa aliphose ekule ndawo kwenze bakuvakale wonke umuntu khona ndithi xa ndijonga kweli mehlo ndibona le nkosikazi yam encinci wena inkosikazi yam encinci apha besingayilindelanga ndibona ikwekhazi inkosikazi yam encinci umnanza uzingabi nadonga ngeli xesha salungisayo ummaya zange ndiyibone inkosikazi enesithimba ndibona emakenzela umntu ndibambelene naye kule nkosikazi ngeli xesha utata ugwazinamba sanyukayo nabathenga iza sibambelene kaloku kule nkosikazi hayi lo lisela eli ayilosela eli i-email address yam budlelwane@webmail.co.za phaa emsebenzini ndithe nje mani ndibhala nje yabhaqwa leli email address ngulomama wathi yintoni le ndizawuthini umntanam ngeli gama watsho wangumama kaBudlelwane sibambelene nale ndoda makabulise ke utata ke yisanabo kaloku mani mandithathe nje ithuba ke ndikhahlele inkosi yendima ndithi akwazinamba ndandula nje ke ukukhahlela izidlantloko inkonkoni zokuhlala ndithi umsebenzi mawuqhube nkosi kakhulu tata besibafana bake tata umlokothi notata urhenqe sathi sigqiba uthetha besizulisela nina makube ezi mandibulele bethu ndingutata walapha ekuhlaleni okokuqala xa ngaba mhlawumbi ke siye samkela emakhumeni ngeli hlobo samkele ngalo ndiyacela bethu xa sizawamkelwa yinkosi apha khuma masiyibulele lo bazinamba mhlekazi kwazinamba mhlekazi xa sithi sibonwe zenkosi bethu nakulela lasemnxe apha kumanzana masiyibulele loo yenze into yobana sikwazi into yobana siyazi into yobana kule lali sinabahlali sinabo abanjengala madoda uzukilaba ke ndithi ungakhathi ziba libiza igama lakho ndizawuthi mna ke lilonke bethu nayo ndizowutshayelela nje inkosi le izosibona apha kule lali yethu ndiyibulele loo nto into yobana ikwazi into yobana le lali ibe semagameni nayo kwazinamba mhlekazi ndiyayibulela mna le nto bethu nayo sikwazi uba le nto zomlokothi ke zithethe apha ngenkosi le ilapha inkosi le ke sithethe umlokothi namhlanje bayathetha ngenkosi lethu kwazinamba enkosi mhlekazi
mandi kulele bomphuma izinkosi zami izulu liyezisa andingumuntu ke uthanda ukudlala ngexesha mhlawumbe imkhuma mandi iqale ngidicela uxolo wethu esisimemo sasisithi namhlanje kuza kubakho lo mgidi apha sasisifumene kudala kodwa ngeliswa pha ekhaya nangoku ndimka zimingomo sine umsithwana wapha ekhaya uqokelelwe zonke intombi eza kwamathandweni kuhlelwe khona apho nditheke ngoba bendisithi hayi andizude ndingayofika emnqa ndaphunguka ndifuna ke ukungenzima zimaninzi manditsho nje uba into ebendize kuyenza apha mkhuma ebona ke kukwisiXhosa esithi inqwelo ilandelwa luthululayo akusimntu wonke wethu othi xa enza into sizikhathaze ngaye xa bendincokola noDanvula ndithi heyi umkana ndizubakho kule nto yenziwa umkhuma bendifumene isibhengezo sakhe kudala naw ndiyacela mna ndizawukubala phaa uthe ke xa ndithi ndiyeza apha wandinikela wandiphathisa uqale ke andibuze uba ngokwenu uzawusoka ngantoni ndithi hayi kaloku mna ndiyindoda eyinkosi nalapha emadodeni kufuneka noko mkhuma ndikucela into yoba xa le nkwenkwe ifumene ithuba lokuya ngapha ngakucofa imvana iye uthatha ithokazi legusha phaa ekhaya ukubukani ke uDanvula ndiyabona uba upheletile kuba uye wandiphathisa wathi hayi naye ezakhe igusu uzitofile andiyazi ke beziza kwenziwa na xa ebesoka ngayo kodwa ke wathi uze ndicele wena ungenze enye into ngale mali uye uthenga ithokazi legusha for le nkwenkwe le mali uba ndiyibale kakuhle it's 1,500 rand now andizukukhumbula ke ubusomthiya kudliwa kobe zodwa apho andifuni ke besizathu sokujalisa abantu abalapha ndiyabulela lamnqa traditional group masimpakamise andazi mhlawumbi nokuba uzobuyela phaa kootata okanye siku-right apha sisinde emvuleni si-right apha laa group yasemnqa mayibe imiqobo siyivalile iprogram yombelani ngoku
represent Kalala Glen. Ubani apa dulu sama di Kalala Glen. Yana mambatan, wala mambatan. Usa tala pia. So dela mambatan. Senior, very senior story. Very senior. Agata ndo bagla hapa. Nifuna bese sent. Okay, wala ke. Ukumbila wana nifuna. Ni zaman tena man masenza masai kwa masabu kwa kwanza kwa senya shule tuna sasa ni chapa shule kwa mapana tuzo mapati ya sababu sime vidogo takuonga
DJ